dientes, aprieta la mandíbula o se queja de dolor de cabeza y vos pensás, ya se le va a pasar? Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico de Lordi Semig de Neuquén Capital, Argentina. En este mes estamos trabajando todo lo que es niños, ¿sí? Bruxismo y disfunción temporomandibular sí aparecen en niños. Hoy quiero explicarte algo muy importante, la diferencia entre lo que es bruxismo y lo que es disfunción temporomandibular o las articulaciones. No es lo mismo, aunque sí están muy relacionados. El bruxismo es el hábito de apretar o rechinar los dientes durante el sueño o incluso durante el día. En algunos niños puede aparecer como respuesta a estrés, a cambios de la mordida, a hábitos orales y alteraciones del sueño. Estamos transmitiendo en vivo desde Instagram y también estamos en todas las otras plataformas, ¿sí? Como Odontología Narváez o narváez.odontología. La ATM es la articulación que está al lado de lo que son los oídos, es la zona que conecta la mandíbula a lo que es el cráneo. Cuando presenta alteraciones, pueden aparecer dolores, ruidos, dificultad para abrir la boca, cansancio mandibular o molestias al masticar. Te voy a dar 5 tips, papá. Escucha cómo duerme tu niño, ¿sí? Si rechina o aprieta los dientes frecuentemente, no lo ignores. Observa su mandíbula, hace clic, cuesta abrir la boca, se queja al masticar. Presta atención también a los dolores de cabeza, dolores de mandíbula o cansancio al despertar pueden ser señales para consultar. Mira también sus hábitos. Morder objetos, uñas, labios o mantener los dientes apretados durante el día puede aumentar sobre todo la sobrecarga muscular. No esperes a que el dolor intenso aparezca. En los niños, una evaluación temprana permite observar el crecimiento, la mordida, la función muscular y la articulación y decidir realmente si necesita un tratamiento, ¿sí? Trabajamos 3 partes importantes: cabeza, columna, ¿sí? Y el deporte. Trabajamos la columna con osteópatas, con RPGistas, son todos kinesiólogos. Yo soy odontóloga certificada osteópata, ¿sí? Y soy la única que trabaja en las fascias musculares acá en la Patagonia, que eso es súper importante. Estamos viendo también presiones de las fascias musculares en la ATM, que viene de todo lo que es las contracturas de espalda, cuello y cara. También estamos trabajando con los protocolos del dolor en niños, sí, también. Nos fijamos tu postura, nos fijamos si te hace falta plantillas, nos fijamos si la lesión vino de un accidente, nos fijamos si la lesión viene de un problema óseo y trabajamos todo, cabeza, columna, te ponemos en alineación tipo 3D en todos los sentidos, ¿sí? Y ahí encontramos cuál es el origen, el tratamiento y el post-tratamiento también te lo damos, ¿sí? Todo completo, niños, adolescentes y adultos, ¿sí? Importante, que un niño rechine los dientes no significa automáticamente que tenga una enfermedad de articulación o disfunción temporomandibular. Cada caso debe evaluarse de manera individual. Si tu hijo aprieta o rechina los dientes, escribime bruxismo por privado y coordinamos una evaluación acá en Odontología Narváez. Bueno, ahí está saliendo el teléfono, más 54 9 299 458 48 35 para los que se quieran comunicar por WhatsApp. No esperes a que el dolor sea la señal de alarma, ¿sí? La prevención también es cuidar tu crecimiento. Hola Miguel, hola Juan, que se van sumando a este video. Este video queda grabado, ¿sí? Recuerden, hay ejercicios, ¿sí? De mandíbula, de cuello, de lengua, de tronco, de pies, para hacerlos, ¿sí? Búsquenlos, están en el mes de marzo.
Ahora en el mes de agosto estamos hablando todo lo que son los niños, ¿sí? Y en el mes de septiembre vamos a hablar todo lo que es tinnitus, ¿sí? El origen, el diagnóstico, masajes, ¿sí? Cómo trabajamos nosotros acá en odontología. Soy la única que está trabajando tinnitus, neuralgias del trigémino, ¿sí? Ya tenemos los aparatos. Yo, como tengo una orientación kinesiológica, soy la única de la Patagonia que trabaja tinnitus, que trabaja osteopatía, ¿sí? Y soy perito odontológica. Espero que les haya gustado este vivo. Aprieten menos, sonrían más. Nos vemos hasta la semana que viene. Chau, chau.